Ӕвӕццӕгӕн нӕ ацы ӕрмӕджы хъайтар паддзахадон куыст куы кӕнид, уӕд нӕ дарддӕры хъусынгӕнинагмӕ фылдӕр ӕргом аздахид. Цӕвиттон, Уӕрӕсейы цӕрджыты рдӕгӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы цыппар кусгӕ боны снысан кӕныны хъуыды. Ахӕм хатдзӕгмӕ рцыдысты ӕхсӕнадон иртӕстытӕ аразыны центры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы цыппар кусгӕ боны тыххӕй фыццаг сдзырдта хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Уыцы ныхӕстӕ бӕрнон кусӕг ракодта фӕллойы ӕппӕтдунеон конференцийы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй адӕмы 48% уыцы хъуыдыимӕ разы не сты. Кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыдоны нымӕц у дзӕвгар къаддӕр, ӕрмӕстдӕр 39%. Адӕмы 17 процентӕн уӕвгӕ дӕр уӕлдай нӕу, 6% та нырма сӕхицӕн бӕлвырд хатдзӕгмӕ нӕма рцыдысты. Диссаг ма уый у, ӕмӕ цыбыр кусгӕ къуырийыл тынгдӕр разы сты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы цӕрджытӕ. Ахӕм фӕткыл ма разы уаиккой, йӕ цӕрджыты нымӕц милуанӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы горӕтты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ та сты 35 азӕй 34 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Цыппар бонӕй фылдӕр кӕй фӕнды кусын, уыдон та фылдӕр цӕрынц 100, 950 000 адӕймагимӕ горӕтты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сты, 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Иртасӕн центры разамонӕг Валерий Федоров куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусгӕ къуыри ӕрцыбыртӕ кӕныны хъуыды уӕрӕсейӕгты зӕрдӕтӕ лхӕнгӕ нӕ, фӕлӕ уал тынгдӕр тасы фтауы.